Hello. Good. Afternoon, everyone. Bekkunore patturu turu, patturu turu. Ei video bo olode hoyek din age gocchong mui, jokke Silisuri elong. Selokke mui sidu bereyong udi ai. Ekkan biharot bera jeyong. Te sittun aro more special bhabe gari loi pari dedon doi. Tumi degor garigan special gari. Mane dol gurinei hi hoi tara poribeson gocchon. Silisuri sidu dinei. Aro ekkan biharot pari dedon doi more. Degor jagani dol agey ni nei na jani o. Ei iyen olode erigan Silisuri eriye. Sange degongor, purono otte ai. Le Korbuk subdivision, district Gumoti, ei Tripura Pradesh, India. Jagani hi jan por, dol agey ni nei so ekkena SMS gurinei janeyo more. Jagani jodi dol lagede oi, te tumiyo bere paribe gi, osubide nei. Jaga berana dorkar, sinana dorkar. Jehetu bana ekkan jaga sinile noi, bekkani sine pore.